سلام سلام ودي ايتو كيمستري ادوكيشن تيو بيسبوچ انديت ناچو سلام بيالاچو بتهونو لاچو بامارا كلل اقف 12ኛ كفل يا كيمستري موديل فتنا ملس كنا ملو مبرريا كفل 2ن ايتنال اهون دغمو كفل 3ن انايلن كفل 3 42ኛ ጥያቄ ላይ እንደሳለን question number 42 which of the following reaction is a redox reaction ከሚከተሉት ውስጥ redox reaction የሆነው የትኛው ነው ነው የሚለው redox reaction is a reaction which involves transfer of electron from one space to another spaces but non redox reaction is a reaction which do not involve transfer of electron አሁን redox reaction ማለት ከአንዱ አተም ወደ ሌላ አተም transfer of electron አለ ነገር ግን in non redox reaction or non oxidation reduction reaction ላይ ግን transfer of electron የለም ከአንዱ አተም ወደ ሌላ አተም ማለት ነው ለምሳሌ የመጀመሪያው ቾይስ ላይ መመልከት እንችላለን ይሄ ሪአክሽን ዳብል ዲስፕሌስመንት ሪአክሽን ነው ዳብል ዲስፕሌስመንት ሪአክሽን ደግሞ ነን ሪዶክስ ሪአክሽን ነው ነን ሪዶክስ ነው ስለዚህ መጀመሪያው ላይ እያንዳንዱን ኦክሲዴሽን ስቴታቸውን ሰርታችሁ ማየት ትችላላችሁ ኦክሲዳይዝድ የሆነና ሪዱስድ የሆነ ሰብስታንስ የለም እዚህ የመጀመሪያው ቾይስ ላይ ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ሪዶክስ ሪአክሽን አይደለም ማለት ነው ሁለተኛው ላይ pb2+ lead 2+ + 2br to form pb ቢአር ቱ ሊድ ብሮማይድ ነው የሚለው አሁንም ይሄ ነን ሪዶክስ ሪአክሽን ነው ምክንያቱም መመልከት እንችላለን pb2+ + 2br- which gives pb br2 ስለዚህ pb ከ2+ ወደ አሁንም 2+ ነው no change ነው br ከ br- to አሁንም ወደ br- ነው ምንም አይነት change የለም ስለዚህ ነን ሪዶክስ ሪአክሽን ነው ማለት ነው ሶስተኛው ኮፐር ፕላስ ሰልፈር ቱ ፎርም ኮፐር ሰልፋይድ ነው የሚለው ኮፐር ኦክሲዴሽን ፍሪ ስቴት ላይ ነው 0 ነው ሰልፈርም 0 ነው ከዛ ይሄ ፕላስ 2 ነው ይሄ ማይነስ 2 ነው ሶ ከ0 ወደ ፕላስ 2 መጥቷል ማን ኮፐር ስለዚህ ኮፐር ምንድነው ኦክሲዳይዝድ ነው ማለት ነው ኦክሲዳይዝድ ሰብስታንስ ነው ኦክሲዳይዝድ ሰብስታንስ ነው ኤንድ ኦልሶ ሰልፈር ከ0 ወደ ማይነስ 2 መጥቷል reduced ነው ማለት ነው ሰልፈር reduced substance ነው ማለት ነው ስለዚህ there is redox reaction in choice 3 choice 3 ላይ redox reaction አለ ማለት ነው ስለዚህ ትክክለኛ መልሱ only 3 የሚለው ትክክለኛ መልስ ይሆናል ማለት ነው question number 43 when the equation this equation is correctly balanced the coefficient of hcl will be ይህ equation በትክክል balanced ቢሆን የhcl coefficient ስንት ነው ነው የሚለው አሁን መጀመሪያ ሜተር ኦፍ ባላንስድ ኬሚካል ኢኩዌሽን 12ኛ ክፍል እንደተማራችሁት ሁለት ናቸው ኦክሲዴሽን ነምበር ሜተድ እና አዮን ኤሌክትሮን ሜተድ ናቸው ለዛሬ የምጠቀመው ኦክሲዴሽን ነምበር ሜተድ ነው ማለት ነው ኦክሲዴሽን ነምበር ሜተድ ስቴፖች አሉት መጀመሪያ ስቴፕ ምንድነው አይደንቲፋይ ዘ ሪዱስድ ኤንድ ኦክሲዳይዝድ ሰብስታንስ ኦር አተም እንለያለን ሰከንድሊ ሰፓሬት ኢንቱ ሃፍ ሪአክሽን ወደ ሃፍ ሪአክሽን እንቀይራቸውና ሶስተኛ ባላንስድ ዘ አተምስ ዘ ቻርጅስ ኤንድ ዘ ኤሌክትሮንስ ኤሌክትሮኖቹን አተሞቹን በአፕሮፕሪየት ነምበር በማባዛት ባላንስ እናረጋቸዋለን ማለት ነው አተሙን ኤሌክትሮኑንና ቻርጁን ከዛ በኋላ ራይዝ ዘ ኮኤፊሺየንት ኦክሲዳይዝድ ኤንድ ሪዱስድ ሰብስታንስ የሪዱስድ ሰብስታንስን ኮኤፊሺየንታቸውን እንጽፋለን ከጻፍን በኋላ የቀሩትን ባላንስ ዘ ሬስት ኦፍ ዘ አተምስ ባይ ኢንስፔክሽን የቀሩትን አተሞች በመቁጠር ባላንስ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው ሲምፕሊ ኦክሲዴሽን ነምበር ሜተድ ስቴፖች እነዚህ ናቸው ስለዚህ መጀመሪያ አሁን ኦክሲዴሽን ስቴታቸውን ያንዳንዱን አተም ኦክሲዴሽን ስቴት እናስቀምጣለን ይሄንን ካልኩሌት ሃው ቱ ካልኩሌት ዘ ኦክሲዴሽን ስቴት ኦፍ አተምስ የሚለውን 9ኛ ክፍል ሩሎቹን መለስ ብላችሁ ማየት ትችላላችሁ ለዛሬ እኛ ያንዳንዱን አተም ኦክሲዴሽን ስቴታቸውን እናስቀምጣለን ኦክሲዴሽን ስቴት ፎር ሶዲየም ፕላስ 1 ነው ፎር ፕላስ 1 ነው ፎር ክሮሚየም አሁን ኦክሲጅን ማይነስ 2 ስለሆነ ክሮሚየም ፕላስ 6 ነው ፕላስ 6 ነው and also iron አሁን እዚህ ጋር iron minus 1 ነው chlorine እዚህ ጋር iron plus 2 ይሆናል ማለት ነው after that chromium እዚህ ጋር minus 1 ነው chlorine plus 3 ይሆናል ማለት ነው and also iron minus 1 and iron እዚህ ጋር ስንት ይሆናል plus 3 ይሆናል ማለት ነው after that አሁን chromium ከ 6 ወደ 3 ምን ሆናል reduced ሆናል አሁን reduced እና oxidized የሆኑ
አተሞቹን ወይም ሰብስታንሶቹን እየለየን ነው ማለት ነው። አይረን ከሁለት ወደ 3 ምን ሆናል? ኦክሲዳይዝድ ሆናል። ኦክሲዳይዝድ ሆናል። ስለዚህ ኦክሲዳይዝድ ሰብስታንስ ማን ነው? አይረን ክሎራይድ ነው። አንድ ሪዱስ ሰብስታንስ ማን ነው? ሶዲየም ክሮሜት ነው ማለት ነው። አፍተር ዳት አተሞቹን በሃፍ ሪአክሽን እንጽፋቸዋለን። በሃፍ ሪአክሽን ሪዱስድ እና ኦክሲዳይዝድ አድርገን በሃፍ ሪአክሽናቸው ሪዳክሽናቸው ኦክሲዳይዜሽናቸው ሃፍ ሪአክሽን እንጽፋለን ማለት ነው። ስለዚህ ሃፍ ሪአክሽናቸውን ስንጽፍ ምን እናደርጋለን? ሃፍ ሪአክሽን ፎር ክሮሚየም ክሮሚየም ቱ ፕላስ 6 ነው። 6 ኤሌክትሮኖችን ምን አርጓል? ጌይን አርጓል ቱ ፎርም 2 ክሮሚየም 3 ፕላስ ይሆናል ማለት ነው። ኤንድ ኦልሶ አይረን ይሄ ሪዳክሽን ነው ሪዳክሽን ነው። ኤንድ ኦልሶ አይረን ፍሮም አይረን 2 ፕላስ ኦክሲዳይዝድ ኢንቱ አይረን 3 ፕላስ ፕላስ ኤሌክትሮን አንድ ኤሌክትሮን ሉዝ አርጓል ኦክሲዴሽን ይሆናል ማለት ነው። እነዚህ ሃፍ ሪአክሽን ናቸው። ሶ እነዚህን ሃፍ ሪአክሽን ኢን ኦርደር ቱ ሜክ ቶታል ነምበር ኦፍ ኤሌክትሮንስ እነዚህ ቶታል ነምበር ኦፍ ኤሌክትሮኖቹ እኩል ለማድረግ ማለት ሎስት የሆኑትና ጌይን የሆኑትን ኤሌክትሮኖች እኩል ለማድረግ ማልቲፕላይ ዊዝ አፕሮፕሪየት ፋክተርስ ማልቲፕላይ እናረጋቸዋለን። ለምሳሌ እንድጣፉልን ማለት 6 ኤሌክትሮን ነው። ይሄም 6 ኤሌክትሮን እንዲሆን ይሄንን በአንድ አባዛለሁኝ ይሄንን በ6 አባዛለሁ ማለት ነው። ከዛ በኋላ ምን ይሆናል? እንዴት አድርገን እንጽፋለን? ክሮሚየም 2 plus 6 plus 6 electron which gives 2 chromium 3 plus. አሁን ቻርጁም ኤሌክትሮኑም አተሙም ባላንስድ ሆኗል። ይሄ ሪአክሽን ሪዳክሽን ሪአክሽን ማለት ነው። አፍተር ዛት ይሄኛውን ደግሞ በ6 አባዛው ምን ይሆናል? 6 Fe 2 plus which gives 6 Fe 3 plus plus 6 electron ይሆናል ማለት ነው። አሁን ያን ኦክሲዴሽን ነው ይሄ። አሁን እያንዳንዱ አተም እና ኤሌክትሮኖች ባላንስድ ሆኗል። ኢን ዚስ ሃፍ ሪአክሽን በዚህ በሃፍ ሪአክሽን ሁሉም ባላንስድ ሆኗል። አፍተር ዛት ምን እናደርጋለን? መጨረሻ ላይ ራይዝ ዘ ኮኤፊሺየንት ኦፍ ኢች ኦክሲዳይዝድ ኤንድ ሪዱስድ ሰብስታንስ የእያንዳንዱን አሁን 6 ኮኤፊሺየንት ኦፍ ኤፍኢ 2 ፕላስ ነው። 6 ኤፍኢ 3 ፕላስ ኮኤፊሺየንታቸውን እንጽፋለን። ክሮሚየም 3 ፕላስ 2 ነው። ክሮሚየም ፕላስ 6 ስንት ነው? 1 ነው። ኮኤፊሺየንታቸውን ለእያንዳንዳቸው እጽፋለሁ ማለት ነው። ከዛ በኋላ የቀሩትን ምን አደርጋለሁ? በመቁጠር ባላንስድ ማድረግ ይችላለሁ ማለት ነው። ዋናው እነዚህ ስለሆኑ መጨረሻ ላይ ምን አደርጋለሁ? ራይት ዘ ኮኤፊሺየንት ኦፍ ኢች ኦክሲዳይዝድ ኤንድ ሪዱስድ ሰብስታንስ የእያንዳንዱ ሪዱስድ እና ኦክሲዳይዝድ ሃፍ ሪአክሽን ላይ ያስቀመጥኳቸውን ኮኤፊሺየንቶች ለእያንዳንዳቸው ለሪዱስድ እና ኦክሲዳይዝድ ለሆኑ ሰብስታንሶች ምን አደርጋለሁ? ኮኤፊሺየንታቸውን አስቀምጣለሁ ማለት ነው። ስለዚህ ሶዲየም ክሮሜት ለዚህ ክሮሚየም ምንም አይነት ኮኤፊሺየንቱ አንድ ነው፣ አልጽፈውም ማለት ነው። ለኤፍኢ አይረን ክሎራይድ ኤፍኢ 2 ፕላስ ስንት ነው? 6 ነው። 6 አጽፋለሁኝ። ለክሮሚየም 3 ፕላስ ኮኤፊሺየንቱ ስንት ነው የመጣው? 2 ነው። 2 ጽፋለሁ ማለት ነው። ከዛ ለአይረን 3 ፕላስ 6 ነው ኮኤፊሺየንቱ 6 ጽፋለሁ። ከዛ በኋላ የቀሩትን ባላንስድ ማድረግ እችላለሁ በመቁጠር ማለት ነው። ለምሳሌ ኦክሲጅን እዚህ ጋር ስንት አለ? ኦክሲጅን 1 አለ። ነገር ግን እዚህ ኦክሲጅን ስንት አለ? 7 አለ ሪአክታንት ሳይድ ላይ። ስለዚህ የነዚህን ባላንስድ ለማድረግ ምን አደርጋለሁ? እዚህ ጋር 7 ጽፋለሁ ማለት ነው። 7 ከጻፍኩኝ ሃይድሮጅን ስንት ሆነ? 14 ይሆናል። ስለዚህ እዚህ ጋር 14 አደርጋለሁ ማለት ነው። አፍተር ዛት ሶዲየም እዚህ ጋር 1 ነው። እዚህ ጋር ሶዲየም ስንት ነው? 2 ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር 2 አደርጋለሁ ማለት ነው። አሁን እያንዳንዳቸውን ባላንስድ አድርጌያለሁ። እናንተ ራሳችሁ ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ። ስለዚህ ዘ ኮኤፊሺየንት ኦፍ HCl ስንት ይሆናል ማለት ነው? 14 ይሆናል ማለት ነው። Question number 44. What mass of aluminum is produced in 1 hour by the electrolysis of molten aluminum chloride with current of 10 ampere? 44th ጥያቄ Faraday's first law of electrolysis ነው። Faraday's first law of electrolysis says that the mass of substance oxidized or reduced at electrode is directly proportional to the quantity of electricity passed through the electrode ነው የሚለው። Mass which is directly proportional to quantity of electricity ነው የሚለው ማለት ነው። Simply in order to calculate the mass of aluminum, calculate ለማድረግ ምን እናደርጋለን? Mass equal to molar mass of aluminum times current times time over ZF. በዚህ ነው calculate የምናደርገው። ስለዚህ መጀመሪያ equation እናወጣለን። Given ስናወጣ mass of aluminum required ነው። ስለዚህ ampere current ሰጥቷል 10 ampere and also time 1 hour no which equal to 3
1600 second no, and also mass molar mass of aluminum, which equal to 27 gram per mole no, and also Z, which equal to 3 no, the number of ions which lost no malaf no 3. So the solution mass of aluminum, which equal to molar mass of aluminum times current T over Z F no malaf no. Aun katta matakat no. Aun molar mass of aluminum 27 gram per mole no. 27 gram per mole sibaza ba 10 sibaza 3600 malaf no. Sikafel la 3 times ZF F ፈራረስ ኮንስታንት ነው 96 500 ነው ይሄን ካልኩሌት አርጋችሁ መጨረሻ ላይ ምን ይመጣል መጨረሻ ላይ ማስ which equal to which equal to 97 2 over 289 500 አካባቢ ይመጣል ይሄንን ካልኩሌት ስታረጉት መጨረሻ ላይ ምን ይመጣል 3.35 አካባቢ ይመጣል 3.357 gram አካባቢ ይመጣል which approximately 3.4 gram አካባቢ ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ mass of aluminum 3.4 gram ይሆናል ማለት ነው so the choice C is the correct answer ይሆናል ማለት ነው question number 45 the four most abundant elements in increasing order of abundance abundance by mass ነው ማለት ነው A silicon oxygen iron aluminum ይላል the first abundance by mass oxygen no oxygen kaza silicon no ka silicon aluminum no third lai kaza mecheresha aratnya iron nya gen yetetekno increasing order no ka tinish wede tilik no malat no selezi b ka tinish wede tilik yehono b no malat no question number 46 which of the following represents the monomer of natural rubber ye natural rubber monomer yemiyamelketaw yetinyaw no no milaw natural rubber obtained from rubber tree ka goma zaf no yemnaagenyo goma zaf bedewb merab etiopia akababi yemigeny zaf no yezih ye goma weyim degmo ye natural rubber monomeru yehonaw a 2 methyl 13 butadiene no ihenin manbeb tichilallachu that means ch2 double bond ch3 ch double bond ch2 he 13 2 metal 13 butadiene no malat which gives yezih ihe monomer no monomer no polymeru mun yihonal yezih which gives ch2 ch double bond ch3 ch2 he n he polymer no malat no that means natural rubber yemibalo polymer he no question number 47 which of the following is polar covalent bond no milaw polar covalent bond yihonu yetinyaw no milaw polar covalent bond is formed between an equal sharing of electron between atoms an equal sharing of electron kale polar covalent bond ifetara huletenya is formed between different atoms of which have different in electronegativity be electronegativity tacho demo kafetenya lignet kallacho polar nacho malatu non polar yimibalut betekarani non polar covalent bond yimibalut equal sharing of electrons between atoms ለምሳሌ ሆሞ ዳይ አቶሚክ ሞለኪል ይባላል O2 Cl2 ለምሳሌ O2 Cl2 or O3 እነዚህ አብዛኛዎቹ ነን ፖላር ኮቫለንት ቦንድ ናቸው ማለት ነው ነገር ግን ለምሳሌ H with Cl P with Cl እነዚህ አን ኢኳል ሼሪንግ ኦፍ ኤሌክትሮንስ ቢትዊን አተምስ እነዚህ አብዛኛዎቹ ፖላር ኮቫለንት ቦንድ ናቸው አሁን ቾይስ A ነን ፖላር ነው ይሄ ትክክል አይደለም ኢኳል ሼሪንግ ኦፍ ኤሌክትሮንስ ነው ማለት ነው ይሄ B ይሄ አዮኒክ ኮምፓውንድ ነው እንጂ ፖላር ኮቫለንት ቦንድ አይፈጥርም C ይሄ ትክክለኛ ፖላር ኮቫለንት ቦንድ ነው ማለት ነው D ማይሆንም ስለዚህ ትክክለኛ መልሱ C ይሆናል question number 49 one among the following is agricultural application of organic compounds A the manufacture of pharmaceuticals B the manufacture of disinfectants C the manufacture of detergents D the manufacture of herbicides ይላል 49ኛ ጥያቄ የኦርጋኒክ ኮምፓውንዶች ጥቅም ውስጥ አግሪካልቸራል አፕሊኬሽን አንዱ ጥቅም ነው ከነዚህ ውስጥ ትክክለ የሆነው የትኛው ነው D ነው the manufacture of herbicides and pesticides
Question number 50. The brown ring test is a test for. The flame test below is a qualitative means to identify substance. Substance which identify the mark. The flame test is a brown ring test used to identify nitrates. No? Simply, the sodium ion, potassium ion, lemsali, potassium ion, violet color, sodium ion, yellow color. The identify the mark. The correct answer is nitrate. Question number 51. How many nanograms are in 100 micrograms? And microgram, which equal to 10^-6 gram. No? And 1 nanogram, 10^-9 gram. No? So 1 microgram over 1 nanogram, which equal to 10^3 normal. Ahun ehe gram be gram itafal ehin plus 9 saragaw plus 3 honal malat. Keza bohala min taragalachu increase cross taragalachu ehe malat min malat no 1 microgram which equal to 10^3 nanogram no malat no increase cross taragut. Selezi 100 microgram sint nanogram blachu calculate maragut tichilalachu malat no 100 sibaza 10^3. سلازي ميكروغرام بميكروغرام يتعفل نانوغرام يقرال مالتنا متو سيبازا 10^3 نانوغرام يهونال إيه مالت 10^5 نانوغرام يهونال مالتنا سلازي the correct answer D يهونال مالتنا يهن كالكوليت مارك قلانو Okay, question number 52 which what is the wavelength of radio wave that has frequency of 60 megahertz يلال هنن مجمرا given النوات علن given مدنة ستن frequency no frequency which equal to 60 megahertz no megahertz which equal to 6.0 times mega malat 10^6 no 10^7 hertz malat no enen and megahertz 10^6 hertz slohona malat no megahertz 10^6 slohona enen wedezi meqayer tichilallachu malat no selezi wavelength how much c which equal to wavelength times frequency speed of light malatno wavelength which equal to speed of light over frequency no which equal to 3 × 10^8 meter per second over 6.0 × 10^7 hertz yonal hertz be per second itafal keza bohala wavelength which equal to 0.5 × 10^1 akalabi metal the correct answer من يهونال C يهونال مالتنا Question number 53 Which electron transition in hydrogen atom releases the lost energy يلال energy change in energy calculate لماذا من تارغالاتشو which equal to 2.18 × 10^-18 joule times 1 over n initial square minus 1 over n final square አርጋችሁ initial ሰጥቷችኋል ለምሳሌ n initial to n final 1 b n initial 6 to n final 3 እያንዳንዱን በዚህ equation ተከታችሁ ከሰራችሁ በኋላ lost energy የሆነው የትኛው ነው የሚለው ይሄንን ሰርታችሁ ነው የምታገኙት በዚህ equation ለእያንዳንዳቸው ተሰራላችሁ so the correct answer b no miyono nanta sertachu bezi equation le yandandacho sertachu magnet tichilallachu malatno question number 54 which of the following represents the ground state electron configuration of cobalt 3 plus cobalt atomic number 27 no electron configurationu argon 4s 2 3d 7 no cobalt 3 plus 3 ኤሌክትሮኖችን ምን አርጓል ሉዝ አርጓል ስለዚህ ኤሌክትሮን ሉዝ የሚያርገው መጀመሪያ ከሃይስት ኤነርጂ ሌቨል ነው ሃይስት ኤነርጂ ሌቨሉ ስንት ነው 4s ነው ከ 4s ሁለቱን ኤሌክትሮኖች ሉዝ ካረገ በኋላ ከዛ ወደ 3d ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ አርገን 3d 6 የሚለው የኮባልት 3 plus ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን ነው ማለት ስለዚህ ሁለቱን ኤሌክትሮኖች ሉዝ ያርጋል ከዛ በኋላ አንዷ ኤሌክትሮን ደግሞ ከ3d ሉዝ ያረጋል ማለት ነው ስለዚህ ትክክለኛ መልሱ d ይሆናል ማለት ነው
Question number 55, which of the following molecules or molecular ions has central atom with expanded octet ነው የሚለው? ከሚከተሉት ውስጥ ሞለኪውሎች ወይ ሞለኪውላር አዮኖች ሴንትራል አተሙ ኦክቴት ሩልን የማያሟላው የትኛው ነው ነው የሚለው? መጀመሪያ ለእያንዳንዳቸው ሊዩስ ስትራክቸር መጻፍ አለብን። ሊዩስ ስትራክቸር ለመጻፍ ህጎች አሉ። እነዛን ህጎች መለስ ብላችሁ ፓርት 1 እና ፓርት 2 ላይ የሰራኋቸውን ጥያቄዎች ማየት ትችላላችሁ። እነዛ ላይ ህጎችን አስቀምጫለሁ። የመጀመሪያ ኤ ላይ PCl3 ነው። መጀመሪያ ቶታል ኤሌክትሮኑ 26 ነው። ከዛ በኋላ ሊዩስ ስትራክቸሩን መጻፍ እንችላለን። Cl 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 ተርሚናል አተሞቹን ምንድነው ሊዩስ ስትራክቸር ወይም ሊዩስ ስትራክቸሩን ስንጽፍ ኦክቴት ሩላቸውን ማሟላት አለብን። ከዛ በኋላ 24 ኤሌክትሮኖችን ተጠቅሚያለሁ። ሎን ፔር ኤሌክትሮን ሴንትራል አተም ላይ አንድ ሎን ፔር ኤሌክትሮን አለ ማለት ነው። ከዛ በኋላ ይሄ አተም ኦክቴት ሩልን ያሟላል። B ላይ ስንሄድ SO4 2 ማይነስ ነው። SO O 32 ቶታል ኤሌክትሮኖች ይኖሩታል። 2 ማይነስ ተርሚናል አተሞች ኦክሲጅን ኦክቴት ሩል ታሟላላችሁ። ያን ታስቀምጣላችሁ። ይሄም ኦክቴት ሩልን ያሟላል። and also C ስንሄድ S SF4 ስንመለከት ይሄ ቶታል ኤሌክትሮኑ ስንት ነው? 34 ነው። after that ስትራክቸሩን እንጽፋለን። ሰልፈር ፍሎሪን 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 after that አሁን ስንት ተጠቀም 32 ኤሌክትሮኖችን ሼር አድርገናል። ሲቀነስ 32 ስንት ኤሌክትሮኖች ይቀራሉ? ሁለት ኤሌክትሮኖች ይቀራሉ። ሁለት ኤሌክትሮኖች ሴንትራል አተም ላይ እናስቀምጣቸዋለን ማለት ነው። ሴንትራል አተም ዘራርቱ ኤሌክትሮን ሎን ፔር ኤሌክትሮን ይኖራል ማለት ነው። ስትራክቸሩን ከጻፍን በኋላ ይሄ ሞለኪውል ኦክቴት ሩልን አያሟላ ማለት ነው። ሴንትራል አተም ሰልፈር ኦክቴት ሩልን አያሟላ። ስለዚህ ትክክለኛ መልሱ ማን ይሆናል? ሲ ይሆናል ማለት ነው። question number 56 what is the basic principle of valence bond theory? A. Atomic orbitals are capable of combining, overlapping to produce new electron distribution called molecular orbitals. አሁን new electron distribution የሚለው ያፈርሰዋል። ስለዚህ ይሄ ትክክል አይደለም ማለት ነው። B. A covalent bond forms when orbitals of two atoms overlap. ይሄ ትክክል ነው። Atomic orbitals የሚፈጠሩት ሁለት chemical covalent bondዎች overlap ሲሆኑ አተሞቹ overlap ሲሆኑ atomic orbitals ይፈጠራሉ። See the pair of electrons valence shell electrons around the central atom stays as far apart from each other as possible to minimize the repulsion among them ይላል። ይሄ valence shell electron pair repulsion ህግ ነው እንጂ የvalence bond theory ህግ አይደለም። ስለዚህ ይሄ ትክክል አይደለም ማለት ነው። D when polar molecules are brought near one another their partial charges act as tiny electric fields. ይሄም intermolecular force እና ስለ polar molecules ህግ ነው እንጂ ስለ valence bond theory አያገባውም ማለት ነው። ስለዚህ ትክክለኛ መልሱ ማን ይሆናል? B ይሆናል ማለት ነው። question number 57 what is the bond order of O2 2 minus ይላል። መጀመሪያ bond order ከመጻፋችን በፊት electron configuration እንጽፋለን ማለት ነው። O2 2 minus 18 electron ይዟል። ስለዚህ sigma 1s square sigma 1s anti bonding square sigma 2s square sigma 2s anti bonding 2s square and delta sigma 2px square and pi 2py pi 2py and pi 2pz እንደዚህ ነው እናስቀምጣቸው because the same energy ነው ያላቸው pi 2py እና pi 2pz and anti bonding pi 2py anti bonding pi 2py anti bonding square አሁን 18 ኤሌክትሮኖችን አስቀምጣለን። after that anti bonding ዎቹ ስንት ናቸው? bonding order which equal to 1 over 2 number of bonding minus 1 number of anti bonding ነው። ስለዚህ አሁን የbondingን እንቆጥራለን። bonding 2 4 6 7 8 10 ስለዚህ ይሄኛው ደግሞ አንታይ ቦንዲንግ 2 ሲደመር እዚህ ጋር 2 4 4 ከዛ 4 8 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ቦንዲንግ ኦርደር which equal to 1 over 2 10 ሲቀነስ 8 ይሆናል ማለት ነው። after that ምን ይሆናል? ይሄ 1 ይሆናል። ስለዚህ ቦንዲንግ ኦርደሩ ስንት ነው? 1 ይሆናል ማለት ነው። እንደዚህ አድርጋችሁ መስራት ትችላላችሁ። so the correct answer D ይሆናል ማለት ነው።
Question number 58. What is the pH of weak base with strong acid titration at the equivalent point? Weak base with strong acid equivalent point lie acidic now. Acidic now. So the acidic now pH of kasabat yan sal malat no. So the correct answer A honal malat no. Question number 59. Consider the reaction. According to this reaction, if the molecular hydrogen is consumed at the rate of 0.074 mol per liter times second, what would be the rate of formation of ammonia? Ilal, majemara reaction nsafalen, kazafn bohala N2 gas plus 3H2 gas, which gives 2NH3 gas. After that, ينزين rate نصفالن rate which equal to negative change in n2 over change in time which equal to negative 1 over 3 rate expression أشون نصفالن change in h2 over change in time which equal to 1 over 2 change in nh concentration of nh3 over change in time نارجعلن مالتنا. هون يتسطن 0.074 يتسطن يمانو ي H2 rate نو مالت نو سلذي منفلقو مال نو NH3 نو منفلقو سلذي NH3 لماغنية من نار قال لن هين بولت نبازا لن هين بولت نبازا لن سلذي change in NH3 concentration of, over change in time rate of NH3 مالت نو which equal to negative 2 over 3 times change in H2 over change in time يهونا لمالت نو which equal to هين قطع مبازا تنو H2 rate in saturnal 0.074 mole per liter times second saturnal. So that is negative 2 over 3 times 0.074 mole per liter times second saturnal. This is the same thing. This is the same thing. 0.049 akkabi metal. Nanta mabazat chalalachu mole per liter times second yihonal malat. So the correct answer A yihonal malat. Question number 60. According to the transition state theory, A, the more collision there are, the faster rate of reaction. A, collision theory nonji, transition state theory adilam. B, in order for reaction to occur between atoms, ions, or molecules, they must collide. M, collision theory no, transition state theory adilam. C, in order for reaction to occur between reactants, the particles of the reactant species must have proper orientation. M, collision theory no. D, a collision between two reactant species results in formation of an activated complex or transition state. A, tickling amounts you know. According to transition state theory, the states that if it explains the formation of activated complex. Question number 61, in hypothetical reaction, B to change it into products, the concentration of B at 298 Kelvin falls from 1 molar to 0.5 molar. In 280 seconds, what is the value of rate constant K if the reaction is second order in V? Ilal, second order reaction V on, majemaria, from 1 molar to 0.5 molar, no, A note, no, kaza, final concentration, no, 80, no, kaza, times the tonal, kaza, constant, rate constant, mafalek, very simple, yonal marzo. Majemaria, given taut ala chu, A note, sentinel, 1.0 molar, no, and final concentration 80 which equal to 0.5 molar now and time which equal to 280 second now and after that k how much so let's see rate constant when the rate equation for second order calculation 1 over 80 final minus 1 over initial concentration which equal to kt now a equation for second order now on k in mafalag k in simfalag in that nargalan over t ታርጋላችሁ ማለት ስለ ዚ k equal to 1 over t 1 over final concentration minus 1 over initial concentration አርጋችሁ ካልኩሌት አርጋላችሁ ማለት ነው k equal to 1 over 280 second ሲባዛ 1 over final concentration 0.5 ነው minus 1 over 1 ይሆናል ማለት ነው 1 over 0.5 2 ነው ስለዚህ which equal to 1 over 280 second سيبازا 2 minus 1 يهونا لمالتنو هي عندنا سلزي عند هلمة ثمانية أكافلن K نارين يهونا لمالتنو so the final finally K equal to
1 over 2 8 second ይሆናል ማለት ነው which equal to ይሄ ስንት ይመጣል 0.00357 አካባቢ ይመጣል okay ይሄ ማለት ደግሞ 3.57 times 10 to the power of minus 3 per second ይሆናል ማለት ነው okay ስለዚህ መልሱ ይሄ ይሆናል ስለዚህ from choice the answer will be b ይሆናል ማለት ነው ትክክለኛ መልሱ 3.57 times 10 to the power of minus 3 molar inverse second inverse ይሆናል ማለት ነው question number 62 the equilibrium constant for the reaction for this reaction is 4.0 times 10 to the power of 8 at 25 degrees centigrade what is the value of equilibrium constant for the reverse reaction ይሄ ኬሲ ይሄ ሪአክሽን ቢሆን 4.0 times 10 to the power of 8 ቢሆን የመጀመሪያው የሪቨርሱ ምንድነው 1 over ኬሲ ነው ማለት ስለዚህ ኬሲ ኒው which equal to 1 over ኬሲ ፈርስት ዘ ኢኒሻል ማለት ኒው ኬሲ which equal to 1 over 4.0 times 10 to the power of 8 ነው ስለዚህ ይሄ ማለት ደግሞ 0.25 times 10 to the power of 8 minus 8 ማለት ነው ይሄ ማለት ደግሞ 2.5 times 10 to the power of minus 9 ይሆናል ማለት ነው so the correct answer c ይሆናል ክፍል 3ን በዚሁ ጨርሻለሁ ክፍል 4 ይቀጥላል ጥያቄና አስተያየት ካላችሁ ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ subscribe share like ማድረግና አትርሱ አመሰግናለሁ